Haynya tak pegah ke contoh. Masa lagi anak-anak drone, anak muda-muda. Nyai kide main game roy. Ulama kalau kepegah hanjit main game nyan haram. Manya tama haramnya. Pakatnya bah watai. Bah watai nyan haram bah hukum Allah Taala. Hanjit. Hana salah gak putu bi hukum le ulama ka betul. Dia awaknya mengkadang-kadang ngandung tagai. Nyambang kainnya dua kapah ngon ingin yunan. Nyanja hana deh nalung milikut kacit telefon Korea apa ke? Nawak yang berhoi telefon. Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Punah. Partner. Alah nak kuy likut kah. Partner. Nah engineer. Kai engineer partner. Hai engineer puh nak dapat engineer lagi kah? Ke nan tu biar aku deh. Long tu biar teater. Kira-kira pada minit truk nan tu biar. Kupu kira katanya long tu biar truk minit hari. Ke na urang kena merempak dengan rawan ni. Kai pengun kun kira. Yang padahal ina ni musyawarah. Hai mano ada tengah tak pegah apa kan deh tak nya. Gedanya kupu pegah. Pegah na urang pre. Na urang nak merempak enggaknya. Jika yang kibang kejauh. Long tu biar tak ada pegah menai main jadi kerja tengah jam truk untuk long tu biar. Get na biar. Truk tekan tu biar nak pegah. Maksudnya aku rompak piu. Long bedah long duk sampai long duk ilikutnya. Long jenguk ke. Long jenguk memang kai main. Itham bak long tagai. Tapa bu oi long pepet. Tengah mangat imain. Long bedah long duk jui samping. Nyan tijoh jo ape ke tijoh purai. Ro ju roi baju-baju. Nah, ipakat lewatnya, ipakat kam pedale. Ka dawa thabe ku ro. Yang tanya pegah pudra kali mencoba menghindari berbuat kesalahan. Hai katrok patingkat pabeh pulsa telefon. Partner. Nah, engineer. Part ilai engineer. Nyen kali ada usaha, kiban caranya punya terkedimnya long pegah. Long ai dekut kah? Mangkah nak jadi men? Nama dia ben pegah hidayah habis ai ron pindah pengun ni. Tabat menorong pengun ada kudayang nak kam em dak hanali pegah. Mia kutu mia pergi berangkat ban juga. Man Allah hana tapakat putu pat nah. Nyoi tanyunya ku contoh, tak pegah abah tapi kero-ro tu. Artinya selalu saja terjatuh di dalam perbuatan maksiat padahal kita sudah coba ingin lari daripada maksiat. Nyo bekle ngan uraya nyo bekle nyo kadang mengganto thon lom nyo. Beuk truk ka buku muharam lom.